Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sore hari ini kita mau bikin alat bongkar hujan bersama. Saya lihat alat ada botol mineral, ban, spidol permanen, cutter, sama penggaris. Cuk lagi. Kok lagi lakbannya tuh yang lengket. Yang rapi. Sebelah mana tadi? Sebelah kiri. Yalah, dibenerin, diangkat dulu, dibenerin. Pelan-pelan merusak. Tempel dulu di lakban penggarisnya tuh biar lengket, tidak geser. Dari bawah, dari nol. 1. P10 ya. Untuk video selanjutnya kita tunggu turun hujan. Assalamualaikum. Inilah, ini hasilnya.